Sam number 1-na, 2-na, 3-na tiang hial hi tu zingkal in vak sim khawm le hin uh ka nuam a. Pêk ah chun pêk 708-na chung ahi, Sam number 1-na, Sam number 2-na, Sam number 3-na tiang hi sim dingin vak kisa hitin. Sam number 1-na châng 1-na ken hung sim ka tin, nang un châng 2-na hung sim unlang, tichun 2-na le 3-na le sim hitin, 3-na châng 7 leh châng 8 hi sim khawm dingin kisa hitin. Sam number 1-na'n hung pan ing ka, châng 1-na'n. Mi nunsiate thuhilna zui ngailo ah, mi nunsiate lampi ah le ding ngailo ah, mi musitte chutpha le kichu ngailo mi chu mi hampha ahiu. A kipâknau chu Lalpa dan in ahi zaw, a dan thu chu a sûn a jân in a ngaitua sek ui. Amau chu tuiluang zing kiang ah thing kiphu, a hun sin a ga sek, a dua buai ngailo gual chu ahiu hi. A thilbawl tapo un a lamzang pek ui. Mi nunsiate vang zia gual chu ahi puau hen, busi hui in a tawmang gual bep ahi zo hi. Ziaziakchun mi nunsiate chu vaihawmna ma'n ding pua'n tiu in, mi nunsiate le midikte kikhopna'n pang diak pua'n au. Lalpa'n midikte lampi chu a entha zing in, mi nunsiate lampi chu vang mangthai ding ahi. Bang a ti namtin in thilphalo guanggal ah, bang ding ah mitin in thil manlo ngaitua ahiu em? Lei ah lengte a hung khawm un, vaihawmte chule Lalpa leh a chapang mun a ding thu a gen khawm un. Ei kânnau ât tan hitiu in, a khauhualteu paimang hitiu, a tiu a. Van a chupa chun a nuisan in, Lalpa'n amau chu nuizat um a sai. Ziaphat chuleh a kiang un, lungna'n thu gen intin, a lungnatna'n amau hilau intin, a kiang un, Keima ngei in ka kâng in tuak zai aw, ka lal chu ka tutsak ta ahi, ti in. Lalpa thupiak chu hun hil ding ka hi, ka kiang in, nang vang ka chapa la hi, tuni ka hin la hi. Ei dong in, tichun ka bochan dingin namtin hun piak ka tin, kumkhua la lei nel dingin siam ing ka. Thîk tiang in amau chu khen kêk inla tin, bêlsêkte'n leibêl a khet phel gual un, amau khen kêk ding la hi, a ti. Tu'hin aw lengte haw, pil tau in, lei chung ah vaihawmte haw, zia hi he tau in. Lau kawm in Lalpa na sêm unla, kithing kawm in. A kiang hung chawk tau in, a chutiloleh lungna in, lamkâl ah mangthai tau lau, a lungnatna chu kuangzak pai ziang ahi ngal a, ama bêl zosia chu a hampha hi. Aw Lalpa, ka mêlmate a tam ta nau ve, mi tamtak ei do dingin a hung kipan tau a. Mi tamtak in Pathian ah kipat in nangma panpina ding a um puai ei tiu hi. Himaleh, aw Lalpa, nang chu ka kîmvêl ah ka phaw la hi'n, ka lopina leh ka luchang domkângpa la hi. Ngai tak in Lalpa chu ka ko a, a tâng thiangtho ah kipat in ei dawnhu hi. Ka lum a ka la mu ta'n, Lalpa'n ei la tuk zing ziakin ka hung thodok kit tai. Ei do ah ei um kîmvêl mipi sâng sawmte chu ka lau puai. Châng 7 leh châng 8 vak sim khawm tiu. Aw Lalpa, hung kipan in, aw ka Pathian, ei hukdok in, ei dote zosia a ngei piang uh la khet piak a, mi nunsiate ha chu la khet bal piak tai. Hukdawna hi Lalpa â ahi, la mite chu maljawl ta'n. Pauchapna ning ka pauchap diu. Lungsiatna leh hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, gitlona ziak ah kumtuang gehen meidil ah um ding ah ka um lai un, lei hepi ma ma ziang ah la chapa chang khat neisun lei hun sawl piak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal in ka gitlonateu haw zosia chiasa tuni maban chan a dingin nang in ka gitlonateu lei ngaidam a, gehen meidil pat in lei hukdam a, van gam nangma kiang tung ding ah lei tatdawte ka hi tâk ziak un kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tuni ka hinnau ah ni khat lei bel a piak thiam ka channa ding ua la thawkitna ni lopi tak mai ahi ziakin, zia tak mun ah hin nangma chawihoina late sakhawm leh thilpiak ate haw in nangma ka hung bia ua, tu'hin nangma thu thiangtho sim ding leh gen dingin ka kisingsa ua, nangma ka lak ua hung pang a, la thu la la malsawmna dong dingin nang in ei panpi chiat dingin la panpina ka don uh ahi. Keima gentu in la thutakte bep cha ka gen daw a, ngaitha mipite haw chun la thutak chu ahi bang tak hethiam thei dingin nang in ei panpi chiat dingin nangma panpina ka don kit bak uh ahi. Ka mimal mal un ka poimaw dan dungzui chiat un la thu in nangma'n ei holimpi in tin, nangma holimpina doi um tak mai ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Rom khua mite kiang ah Paul in lekha la thot, bung 13na. Romte bung 13na, châng 11 a kipat a hin 14 tiang sim hitin, a zaw leh Ephesate bung 5 châng 14 le hung sim ding ka hi. Romte bung 13, châng 11 a kipat in 14 hung sim ing ka. Tulai hun umdante hi la het ziak un, ipmu lai thawhal a hun tak zet tai ti hi tiu. Tu'hin chu i ginlim lai sâng ua khan i hukdamnau chu a nai zaw tai. Jan hi a bei vang vang ta'n, khua hung vâk ding ei tai. Ziaziakchun, khawthim ah thilhite chu paitha'n, vâk thuam in kithuam hitiu. Sûn ah khawsa gual ah pha tak ah um hitiu. Zu dawn buai leh zu kham ah um lo in, huk leh kidoicha um lo in, kina leh kithangsia um lo in, Lalpa Jesu Khrista ah chun kithuam zaw inla, taksa utnate pitin dingin bangma bawl kiu in. Ephesate bung 5 châng 14. Ephesate bung 5 châng 14. Mu thei ah hung um zosia chu vâk a mi ahi ngal in, ziaziakchun nang ipmu hak inla, mithi lak ah kipat hung tho ta'n; chutileh Khrista chun vâkna hun pia'n a, a la ti. I Bible châng sim thâknateu chu thiam thei dingin Pa'n chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Tu zingkal ei thupi ding ua ka hung têl chu ahileh, Khatlaw a hun tai, ti hi i thupi ding un ka hung têl a. Kum 2021 tha masa pen mang nalai i hi ziakin, tukum 2011 ah hin khanglo thak, taksa le thagau in le khanglo thak le hin ka nop ziakin, i thupi ding un Khatlaw a hun tai, ti ka hun têl ahi. I Bible châng simna ah chun, Tulai hun umdante hi la het ziak un, a ti. A masapen ah ka hung gen nuam chu tulai hun umdan ti hung gen ing ka tin. He le he seng lo ka hi, chuleh kei sâng in le he zaw, information tam zaw nei le hi mai thei la hiu hile le, ziate hile vak ngaitua ding ua ka doi ziakin ka vak gen nuam a, tulai hun umdan. Tulai hun umdan hi bang gual in i um u em i ti leh, lauthawngna ngen in i um tau ahi. Nang le kei le lauthawngna ngen in a ki um zo ta. Damdawi haw ziang chule bang bang chemical bang bang a hung hel ta diam aw ti ngaituana ziakin, nêk ding maw, nêk lo ding maw, kikâp ding maw, kikâp lo ding maw ti haw in mi a buai gam ta, i buai gam ta. A diakin tulai ah kithang ma ma ziang, ningkum ah huaisa tak mai a hung kithang COVID-19 vaccine hung tung ta. India bep gen lo, Manipur le hung tung ta. Zani tâk, zani a khan mi bangzat hem a kikâp u. Hospital sêmtute ahiloleh Lamka lam ah chun CMO pa a kikâp a, a masapen dingin Lamka mi lak ah zia vaccine ah chu kikâp masapen hi dingin ama a kikâp a. Chuleh RIMS vel ah le mun chuam chuam in Ukhrul lam in le a kikâp u. I ngaitua ahileh, khawvel thuthang, tulai news ahiloleh WhatsAppte haw um ahi ziakin, milim min a bawl kawmte haw, thil chuam chuamte haw tam ma ma zing ahi ziakin, ziate haw pi chule kikâp di maw, kikâp lo di maw ti le het theilo khop in lauthawngna'n i um ta. Norway gam ah chun, Norway gam ah chun zia vaccine a siam pen uh hi a kikâp u ahileh mi 23 a thi ta. Zia chu a thite haw chule government in le limsak lo, naksak lo, ignore, sapte'n ignore a ti maw. Bangma gen zom lo, khual lo in a koi ui ti haw bang le news in i mu ua. Tichun lauthawngna ngen chang in i um ta. Buaina a pung deu deu ziang a, buaina, taksa le thagau lam le buaina haw a pung deu deu ziang a. Natural disaster a tiu sapte'n. Mihing in i dâl thei hilo, mihing in i khâm thei hilo, khawlum khawvawtte ahiloleh thil chuam chuamte haw tung in, gam chuam chuam in buaina, haksatna a tung gam ta. Spain gam ah chun huipi gual ah hin vuk kitawl in, zia vuk huipi gual ah kitawl ziang pen chun a mut khâk ah votsa ah mi tamtak mai thi ahiu tite haw le news in i mu a, mithite lim le mu thei dingin a um ta. Ei gam sung Manipur gam zing in le accident kum dang sâng ah tam zaw hileh kilawm. Newste haw, WhatsAppte haw um ziak a diam la ka he pua. Kum dang sâng accident tam zaw hileh kilawm in i gam in a hung um kit ta, tam deu deu zing. Zia bep chu hilo, tulai thuthang kit ah chu Setan bia i ti pawlte haw kha le langsar tak mai ah lauthawng kei lo ah hung pung deu deu zing. Mi lak ah le, khawpi sungte haw le, amau'n le temple haw, amau temple ding haw le kisakdaw ziang ngam in a hung um ta. Tulai thuthang dang kit ah chu Lamka lamte buai ma ma ziangna bang hem ti leh gang a hung tam thak a. Numei le pawsal le gang a hung tam thak a. Gang a kisual u, zakcha kei lo, lauthawng kei lo in lim a lau a, media haw in a hung kâpdok kit u. Pawsal bep hilo, numei nangawn le zia chu a tam uh ahi. Et thei dingin phone in tampi tak mai i nei diu ka taksang ahi. Numei gang kihe kha khol lo ahi chu maw. Tu hi i gam in a um a. Chuleh football ah minthang ma ma ziang numei kum 4 kum 5 lam haw a best player têldaw a um nu chun ama gual gual numei a kichenpi ding a kikhâm dan haw, a kingai dan haw hangsan tak mai in zakcha kei lo in mediate haw in hung kâpdok kit ta, a limte haw hung tâkdok kit zo ta. Buai ma ma zing. I gam sung hi a buai ma ma zing ahi ti, tilo thei hilo in a um ta ahi. Damdawi nangawn le lau um a leh bangti di? Tulai thuthang, ziate sâng ah chu tam zaw, huaise zaw i gen ding uh, i la het ding uh, nang un le la het uh, la gen ding uh tampi tak mai a um ding ka taksang ahi. News haw vang vang ah khun et ahileh maw, newspaper khun nisin a khun Sangai Express hi ka lâk uh hi, a leng in chu ka sim le ka sim pei pua, sim le ka go pua. Sapte'n flipping a ti a maw, headline haw ka vak en a, ka vak phet zo a, ka koi a, Gas News tawh teni chu ka en deu sek a. Ti gual chun ka en sek a, ka koi a. Hilele i vak et ahileh, tizat um ding, lau um ding, a um kha lo a hung um. Mihingte ngaituana vak um ding ah le ginchâk um lo haw a um a tam ma ma zing ahi. Suapite haw, i gam sung uh hiti ahi tai ti chu i mu. Khawvel zia gual ah chun a um tai. Tulai thuthang, nang u le hung gensak ing, tu ka gente hilo chu a lamdang la sak deu, mak deu la sak uh a gen ding uh a he tampi um dingin ka hung gingcha ahi. Tulai thuthangte haw lak ah khat ka koi kit um chu, eihaw hile Pathian thu sâng ah tulai thuthangte haw hin i lungthim ngaituanau lua dim zaw ta maw. Pathian thu sâng ah i ngaituanate haw zosia hi i lungthim uh hi dim zo ta. Pathian thu sâng ah tulai thuthangte haw hin i lungthim uh lua dim zo zaw ta. A dik e? Dik din ka gingchai. Dik ma ma ding ahi. Tulai hun umdante haw hi et veng veng ua, Bible ah kigen gual gual ah zia gual hung tung ahi. Jesu a hung kitna ding a nai tak leh zia gual thil tung ding ahi a tite haw kha le hung gui tung zung zung ziang ahi ti i hetmil lo u. Zia chule tulai thuthangte lak ah dik ahi ti i het u. Zia chule i lungthim ua hi mun i ot ding poimaw ma ma zing ahi. Tulai thuthangte haw in tulai hun ding Bible in a gen chu a guitunsak a, Jesu hung kitna ding a nai tai ti chule i lungthim ua hi mun i piak ding uh. Zia chule tulai thuthangte lak ah i pansak ding uh, zia chu poimaw ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. A chuti lo ahi chun Khristian ipmu hi kha ding i hiu ahi. I Bible in i simnau chun tulai hun umdante le het ziak un ipmu lai thawhal a hun tak zet tai a ti. A panina ding ka vak gen nuam chu Khristian ipmu, ipmu lai thawhal a hun tak zet tai a ti chu a nina dingin ka vak gen nuam a. Ipmu i ti phat leh a thilo, a hing chu ahi a, i hi a. Hilele ipmu i ti phat leh bangma he phalo, bangtik hun ah um hi vem ti le helo, bang gual thil a tung em ti le helo. A imut thu diak diakte haw chu a imutna kipat ah chu i paichawn a mun dang ah i sial le le helo. Maw, a lupna mun uh i sân piak le le helo khop in imut thu diakte chu a um thei uh ahi. Tunin Khristian chu hi bangma he phalo, Bible gen dan tawh kituak ah, Bible gen dan dungzui a thil tungte haw le bangma he phalo, bang hun ahi ti le he phalo a i um ahi chun, bang gual thil tung ahi em ti le he phalo a i um ahi chun, ipmu, a imut thute diak i gen gual deu ah chu a umdan, a ngaituanate haw kha le Khristiante ngaitua ding dan gual a hem, a umdan hi Khristiante um ding dan gual ahi na em ti haw le he phalo, a lunggelte haw ziang chule Khristiante lunggel ding gual ahi na em ti ziang le gel phalo khop ah umte hi chun a imut thut diakte gual chu hi kha ding ahi. Chuti khâk uh hi chun suapite haw, a buai um, zia gual tiang chu hi khâk tâk ahi chun a buai um hi tai, kingaitua thak ngai ma ma zing ahi ka ti nuam ahi. A pathumna ding ka vak gen nuam chu, thawhal a hun tak zet tai a ti i Bible in. Thawhal a hun tak zet tai a ti chu i vak gen ta, ipmute chu a thi hilo ahiu, a hing ahiu ti i gen a, hinna nei ahiu. Ahinla ipmu lai, i imut lai ah chu nuam tak i imut lai chu thakhat ah bang hem khat in ei phawngthaw ahi chun a nuam pua. I lu a hai a, maw, i lu a hai sek a, i lunggel ding bang kigel theilo, i um ding gual tak ah vak ki um theilo in a ki um sek ahi. Tho hum hai kiti khu la he kha diam uh ke pua, i pate haw'n hen tin, kei le ka tho hum hai kha, khenkhat mi a tho hum hai kha haw le ka het am. Tho hum hai ti chu bang, aman khua helo, hilele ama a lupna pat tho ta, tawka le chênglo, puanâk le âklo, vâkdok ziang ti pawl le mi um tho ahi. Kei le ka tho, ka hum hai a, khatvei chu ka hum hai a, ka tho dak a sûn ah damlo ka hi, ipmu ka hung tho kha, hum hai ka hi, khaw helo ka hi ziak a chun, thingtâng ah um lai ahi, ka ute'n bêl a nawt lai chu, bu bêl me bêl i suan thâk tak leh kinawt thiang sek khu, a nawt lai, khoi khoi kei nawt ding ahi ka ti ka va chu a, ken bawl ing ka, ka ti ka va chu. Kei chu a khaw he bêk lo ka hi chu. Lupna pat chu tho ta hile khaw helo a hum hai ka hi chu. Zia gual deu ah chun i hum hai thei a, thaw ding hun tak ah tho kha lo. Ahiloleh ipmu sawt talote haw chun bangma a lap pua a, bangma tui a sa pua a, a kipâk tak tak theilo ahi ti i het uh ahi. Tunin i Khristian hinkhua ahi, bang a hem khat in Khristian la hina ah a hung kihetdawsak bep la hi chun, suapite, a da um ahi tai. Bang hem khat in a hung kihetdawsak ka ti chu, thil la vak bawl guat pakhat kha, aw, zia lawm lawm hi chu kei Khristian khat ka hi. Thil khat la vak gen guat khat kha, aw, kei Khristian khat hi, zia gual lawm lawm hi ka bawl ding ahi puai ti dan bep a la Khristianna la kigeldawna kha bang hem khat um thut ziak ah Khristian la hi lam kigeldok bep kha la hi ahi chun, a buai um ahi tai. A buai ding ahi. Ahiloleh Khristian hi lam dang le kihelo khawp ah hinkhua mat zing lai ah chun rapture hung tung ziang taleh a nopna diam? Nopsam pua'n a maw, nopsam lo ding ahi. Nopsam lo mai thei ahi. I kipâk ding bang tak in kipâk theilo ding ahi maw, la ti ve. Ziaziak ah chun thawhal a hun tai. Khristian khat hina chun thawhal a hun ma ma zing tai ti i kigel dingin doi um ka sa hi. Châng 11na, Rom bung 13 châng 11na i simna chun thawhal a hun tak zet tai ti hi ei tiu. Tu'hin chu i ginlim lai sâng ua khan i hukdamnau chu a nai zaw tai, a ti. I ginlim lai sâng ua, a ti chu pianthakna i nei lai sâng ua khan thagau hukdamna hilo, taksa hukdamna i channa ding chu a nai zaw tai, a tina ahi. Tu'hin chu i ginlim lai sâng ua khan i hukdamnau chu a nai zaw tai, a ti a. Zia tak ah hukdamna a ti pen hi thagau hukdamna ahi talo ahi. I Bible ah hin hukdamna kiti hi hoi tak cha Bible i sim ahi chun hukdamna chi thum in a gen a. Hukdamna chi thum a gente lak ah chun a masapen chu bang a hem i ti leh thagau hukdamna ahi. Zia hi eima lam ah bangma i sep thei um pua, Pathian thutak i het ah, i taksan a zia i kingak ngamna kipat khan zia thagau hukdamna chu chang i hi dan i Bible in ei gen a. Mihingte lam ah kipan ding hilo, hukdamna pathum a gente chu a masapen vak gen masa ka hi. A masapen chu thagau hukdamna ahi. Zia thagau hukdamna ding ah chun eima lam ah bang hem khat a kipan, eima lam ah bang hem khat i sepdaw, i bawldaw kha ngai pua. Pathian thutak i het ah, i taksan ti chun zia Pathian thutak i het ah kingak ngamna i neina khan zia kha a um ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian hepina mi zosia â ding ah Pathian in bukim tak mai i Lalpa Jesu Khrista a hung siam kha ahi. Hi ziang leh le mi zosia kha mawkchan ziang lo ahiu ti i Bible in ei gen piak ahi. Pathian in mi zosia ding ah bukim tak in siam leh le mi zosia mawkchan ziang lo ahiu. Khristian kiti tam tak mai changlo um ding ahi. Tuni a Pathian thu ngaithate lak ah hile a changlo i um khâk ding ka lau pen ahi. Khawvel ah lau um pen chu zia chu ahi. Ziaziak ah chun Pathian in masa lam ah khan pianthakna dik tak ti in a gen uh ahi. Pathian hepina thutak i het ah, zia i kingak, zia i taksanna kipat khan i chang ahi. I Bible in Isai bung 55na ah chun hitin a kizik a, châng 3na ah chun bangtin a kizik em i ti leh, Isai bung 55, châng 3na ah chun, La bil uh hun daw unla, ka kiang lam ah hung un, la dam theina ding un ngai un, la dam theina ding un ngai un, a ti ahi. Ka doi diak chu a nuai lam le um a, hile chan chu vak sim leng. La dam theina ding un ngai un, la kiang un kumtuang thuthung, a ti chu. Pathian thutak ngaithâk ah hetna kha a poimaw ma ma zing ahi. I Bible in zia chu a doi pen ahi. Chanchinpha Johan in a zik bung 5 châng 25 lam khu le i sim ahileh, Pathian thutak hetna khan hinna, bung 5na, Chanchinpha Johan in a zik bung 5 châng 25na chun, Ti tak zet in ka hil la hiu, a hun tung ding ahi tai. A tung ma le ahi ziang tai. Ziaphat chuleh mithite chun Pathian chapa aw hian tiu in, a hete zosia chu hing in au, a ti chu. Mithite chun Pathian chapa aw hian tiu in, a ti zia. Mithi a tite thagau thi, taksa hing hile thagau thite a genna ahi. Ziate chun Pathian chapa Jesu Khrista aw hian tiu in, zia chun hing in au, zia Pathian thu, chanchinpha, Bible thu hian tiu in, hing in au a la tina ahi ti i hetmil lo ding ahi. A kichian diakna dingin khat hung sim nalai ing ka. Kolosate bung 1na châng 6na chun hitin a kizik a: Zia chanchinpha chu khawvel zosia ga a pun pek gual in la kiang un a hung tung a, Pathian hepina chu thutak ah la ngaithâk ua, la het niu ah kipat in nangmau ah le gai in a pung zing hi. Pathian hepina chu thutak ah la ngaithâk ua, la het niu a ti chu. Pathian hepina thutak, i gitlo ngaidamna, a tapa Jesu Khrista i gitlona zosia a ngaidamna, a tapa Jesu Khrista i gitlona zosia a puakmangsakna, i thasâng ah Lalpa Jesu Khrista thina, kumtuang tatna ei piak chanchin thutak i het u. Zia ni ah chun, zia ni kipat ah chun thagau hinna chu i nei ui a ti chu. Pathian hepina thutak la ngaithâk ua, la het niu a ti ahi. Suapite, nang ua â dingin bang ni ahi di? Ken ka hung hetpi puai, la nei diu ka taksang. Kei a hileh chu November 14, kum 2004, kum 2004 kha ahi ta. Kum 2004 November 14 ah khan Pathian hepina thutak ka ngaitha. Zia chu kumtuang tatna ei siampiakna, a mangthai talo ding ah ei tatna ka hetchianna, bangtik hun in le ka thi phat leh vangam tung ding ti ka kihetchianna, zia ni chu kei â dingin zia chu ahi. Zia chu thagau hukdamna ka channa, ka het ni chu zia ni kha ahi ta hi. Suapite, nang un le zia ni ahiloleh zia hun chu la nei diu ka taksang a, zia hun chu i nei chiat diu ka taksang, ka kinêm ahi. Pathian hepina ziak ah kumtuang hinna, kumtuang tatna i neina niu, la neina niu chu um ngei dingin ka taksang ahi. Zia chu thagau hukdamna, hukdamna kigen pathumte lak ah masa pen chu ahi. Khat vak genna lai leng zia tawh kisai chu Ephesate bung 2 châng 8, châng 9 chun a gen chian ma ma zing a. Lungsiatna ziak ah ginna chun hukhin la hi ngal un, zia chu nangmau kipat pawt hilo in Pathian thilthawnpiak ahi zawi. Thil hi ziak ahi puai, chutilo chun mi kisuang kha nau a ti chu. Pathian lungsiatna i taksanna, Pathian lungsiatna i ginna i ngak ti chu, Pathian lungsiatna i kingak ngamna ah khan hukhinna i chang ngal a, eima pawt hilo, Pathian thilthawnpiak, Pathian in a thawn ah eite ei piak zia kha ahi. Thil hi ziak ahi puai, chutilo chun mi kisuang kha nau a la ti kha i hetmil lo ding ahi. Suapite haw, zia chu thagau hukdamna, Bible ah hukdamna kigen pathumte lak ah masa pen thagau hukdamna ahi. A panina hukdamna kigen a panina chu umdan ah hukdamna. Umdan, toidan, paudan, i lunggel ngaituana phalote haw zosia, zia hukdamna kha ahi a panina a gen chu, i Bible ah kigen chu. Tu ka simnate kha thagau hukdamna ahi. Umdan ah hukdamna chu hoi tak in a kizik em i ti ahileh, Ephesate bung 2 châng 9, châng 10na a nuai kha i vak sim ahileh a kigen a, thilpha hi ding ah Khrista Jesu ah chun siam ah um in, ama khutsuak i hi ngal un. Zia thilpha hi ding chu i khawsak dan ding uh Pathian in a siam kholsa ahi, a ti chu. Thilpha hi ding ah Jesu Khrista a siam ah um, piangthakte haw chu thilpha hi ding ah Khrista a siam ah umte i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Paudan, umdan, lunggel ngaituana, a phalo ah kipat a pha lam bawl ding ah siam ah umte i hiu, Khrista a siam ah umte i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Zia hi ei hapan a ngai a. Bawl ding, bawl lo ding, a pha a sia i het pen kha, a phalo nusia a pha lam bawl leh a pha lam sep pen kha i umdan hukdamna ahi. Zia i zaw chan chan ah, zia a pha lam, a phalo i zaw a, a pha lam i bawl zaw chan chan ua chun Pathian in kipakman ei la pe nalai ding ahi. Thupi ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Philippite bung 2na châng 12na chun hitin a kizik a, Ziaziakchun ka doi takte haw, thu la zop sek gual uh khan tu'hin le keima ka um bep hilo in, ka umlo sung ah hin sêm nasa zaw diak in, lau leh kithing pum in hukdam la hinau chu sêm bukim tau in. Hukdam hina sêm bukim dingin. Zia hi thagau hukdamna bep hilo in, nisin hinkhua hukdam chai hina sêm bukim sêmdok ding, a phalote haw zo to ding ah tilna, thuhilna, zia chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. I nasepteu haw, thil hoilo, thil phalote haw i zaw zat zat uh khan a pha bawl i hi ziak un Pathian in i Lalpa Jesu Khrista'n kipâk ban ei la pe ding ahi. Thupuan bung 22 châng 12na kha i hetsau ei, kum thupi'n le i la mang kha tau a. I Lalpa Jesu Khrista kamsuak ahi. Ngai in, hung vak ziang ding ka hi tai. Mi zosia nasep dungzui chiat uh piak dingin ka kipâkman ka kiang in a um tai, a ti. I nasep dungzui chiat uh kipâkman ei pe dingin i Lalpa Jesu Khrista a kisa zo ta ahi. Hukdamna a panina, umdan hukdamna, la zaw, la sep dungzui ah kipâkman dong nalai ding, sâng nalai ding la hi, sâng nalai ding ka hi ti i kihetmil lo ding ahi. I Bible ah hukdamna kigen a pathumna chu bang a hem i ti leh, taksa hukdamna. Gitlo theina kipat ah hukdamna, gilo kit talo ding ah hukdamna. Zia chu a pathumna, a la gen hukdamna a pathumna chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia hile eima lam in i sep thei bangma um pua. A ni leh a hun ding le kuama chan i helo uh ahi. Ziaziak ah chun ahi, i Bible châng sim uh Romte bung 13na, châng 11na'n, tu'hin chu i ginlim lai sâng ua khan i hukdamnau chu a nai zaw tai, a ti kha zia chu ahi. Kum khat ah zia chu nai be i hi tau ahi ti i kihetmil lo ding uh ahi. Kum khat ah nai be, taksa hukdamna kum khat ah nai bete i hi tau ahi. Khristian La Thiangtho, number 363na khan bangtin a kizik em i ti ahileh, Khristiante La Thiangtho a bu sâk zaw kha hi mai thei din ka gingcha. 363na hi ngei in ka la he a, ka hetkhial ahi diam ka he pua. I khawsaknau chu van ahi ngal a, zia kipat chun hukdampa i ngak ui, ti a la kizik ahi chu. Khawvel buai umna khêl lam ah khin Lalpa'n gam pakhat a guat. Zia chu a mite chênna dingin, a ti a hung gen a. I khawsaknau chu van ahi, zia kipat chun hukdampa i ngak zing ui. Zia i ngak uh hi taksa hukdamna, taksa hukdamna chu i ngak uh ahi, bangkim a thu na hi thei ziakin, i tawm lai taksau hi lopi nei siam ding ahi, a ti. Philippite bung 5 châng 20 lam khan le a la gen a, suapite haw, chung lam ah khin mit hante zing in a ti to a, a gen to a. Zia la hin a la gen hi, taksa hukdamna, gilo thei talo ding ah, gitlona kiti himhim, Setan thuneina kiti himhim um talo ding ah hukdamna i chan ding uh chu i nai ma ma tau ahi ti i hetmil lo ding ahi. Taksa um nalaite haw zosia'n taksa hukdamna chu i ngak chiat uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Rom bung 8na châng 23na'n a la gen kha le, amau haw bep hilo in eimau ngei thagau ga masa neite hile, cha hina kilatna, i taksau tatna chu ngâk lai in lungthim in thum leh mau in i um uh ahi, a ti. I taksau tatna. Dan a i gen tulai thuthangte haw zosia, buainate haw zosia kha pêl dingin, lauthawmnate haw zosia kha um tâk lona um dingin, taksa tatna, zia hukdamna chu i ngak uh ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun ahi, Ephesate i simna ah bung 5 châng 14na ah a la gen kha, nang ipmu hak inla, mithi lak ah kipat in hung tho ta'n, a ti kha. Nang ipmu, a ti chu la. Zia tak ah kigen dan tak hi Khristian tamtak maite haw ipmu, tulai thil umdan helo, ziate haw chu a genna ahi. Mithi lak ah kipat in hung thodok ta'n, a la ti sese a. Zia mithi a ti hi kuate hi ta diam? I Bible i sim ahileh Chanchinpha Mathai ziak bung 8na châng 22na lam ah khun Jesu nungzui nuam mi pakhat a um a. Ama chun, Khawngai in, Lalpa, ka pa a thi, va vui phot ing ka, a ti lai khan Jesu'n bang gen a? Mithite chu, mithi chu mithite'n a la kivuina nau nang in ei zui in, a ti. Mithi chu mithite'n kivuina nau a vak ti chu. Mithi chu mithite'n bangti vui ding? Mithi a gen masak chu taksa thi tate, thi kha a genna ahi. Mithite'n a ti kha piangthaklote, thagau hinna neilote'n a la vuina nau, nang ei zui in a ti a la kona ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Mithi chu mithite'n kivuina nau a ti kha, mithi masa kha taksa thi, a pa a thi a gen pen kha ahi. Mithite'n a ti kha a piangthaklote khan a la vuina nau, nang ei zui in a la tina ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun nang ipmu hak inla mithi lak kipat in hung thodok ta'n. Khristian tamtak mai thagau piangthakna neilote haw tawh kibang ah hinkhua mang, piangthaklote um um ah um ziang, zani tâk thugentu'n le tamtak mai a gen tai. Piangthaklote gual gual ah um, piangthak ahi lam, Khristian ahi lam le het theilo khop ding ah Khristian piangthak cha um le um kha thei ahi tina ahi chu. Zia gualte haw chu hi khâk ahi chun thodok hitiu, thawhal a hun tak zet tai. I thupiu ah thawhal a hun tai ti kha zia chu ahi. I dinmunteu en thak hitiu, a thohal lo khat in i um kha vem? A ipmu nalai in i um kha vem? Ahiloleh a khang ma i kha tawl ta vem? Ahiloleh a hun lo tak ah phawng in um kha kha hitiu, thodok hitiu, thohal hitiu ti kichial nuam ahi. Ephesate bung 5 châng 14na'n a gen, nang ipmu hak inla mithi lak kipat in hung tho ta'n a ti. Zia umdan tak hi mihing mithi lak ah um ti a genna ahi. Suapite, nang a hing la hileh, mithite lak ah ipmu in nuam tak in la um thei diam? Nang mihing, mithite lak ah chun um in nuamsa tak mai in, imut thut tak mai in maw, ahiloleh la khawhet nung ah chun le nuam tak mai in mithite lak ah chun la um thei diam? Suapite, la imut thut lai tak ah chun mithi hi ziang leh le la kawi mai thei maw. Mithi chule nang imut thut ma ma ziang la hi ziakin mithi ahi lam helo in la kawi in nuamsa tak mai in la lawi pha ma ma, la ngai ma ma gual in la um kha thei ahi. Ahinla la imut hung khanglo ta lechin zia gual ah chun la um thei nalai diam? Aw, thi ziang leh le ama hi chu kawi tei tei nalai diam? Khuti dingin ka hung gingcha lo him him la hi. Kikhuti theilo him him ding ahi. Suapite, taksa le khanglo bep hilo in thagau lam in le khanglo thak hitiu. Thagau lam ah khanglote umchan ding chu bang gual ahi diam? Bible in vak sim hitin, a nunung dingin Ephesate bung 5na phetdok thei thei in phetdok hitin vak sim khawm ven ka nuam a. Ephesate bung 5 châng 8 ah kipat a hin sau deu vak sim hitin uh, châng 20 tiang vak sim hitin uh. Zia hin thagau lam ah khanglote umdan ding ei gen piak a. Ephesate bung 5 châng 8 ah kipat a hin châng 20 tiang awl in a ging in het thei dingin, i kiang ah umte Bible chawilote le phatak chan la ngai unlang, i het thei ding un awl in kituak tak in Ephesa bung 5 châng 8 ah kipat châng 20 tiang vak sim khawm hitiu. Vak sim hitiu le. Malai khan thim ah mi la hiu a, himaleh tu'hin vang Lalpa ah chun vâk ah mi la hung hi tau a. Ziaziakchun, vâkchate gual in um tau in, thagau ga chu phatna zosia leh dikna leh thutak ahi ngal a. Ziaziakchun, Lalpa pom tâk chu hawl zing un. Thim thil hi ga neilote ah chun panna nei kiu inla, zia sâng ah chun a diklona hiatsak zaw tau in. A gûk ah thil kihite hi a gen le zachâk ah um sek ngal a. Himaleh, vâk in a suklat tapo chu a mu thei a hung hi tâk ziakin, mu thei ah hung um zosia chu vâk ah mi ahi ngal in. Ziaziakchun, nang ipmu hak inla, mithi lak ah kipat hung tho ta'n; chutileh Khrista chun vatna hun pia'n a, a la ti. La hindan uh chu mingolte gual ah um lo in, mipilte gual in pilvang tak in um zaw tau in. Nite hi a phat tâk lo ziakin hun lemchâng a tam thei pen hawl zing un. Ziaziakchun, ngolhuai tak in um kiu inla, Lalpa lunglam chu hawl in hiatthiam gua zaw in. Zukham in um kiu in, zia ah chun kisûmlona a um sek hi. Zia sâng ah chun thagau in dim zaw tau in. Pâkna late, Pathian late, thagau lam late ah kihotua chiat in, Lalpa kiang in la lunggil zosiau in thilgi kilawm leh la sa in, i Lalpau Jesu Khrista min in Pathian Pa ngei kiang ah chun bangkim in kipâkthu gen zing tau in. Zia hi thagau lam ah khanglote umchan ding ahi. Thagau lam i mutnau kipat ah khanglo in, a thohal lote le thohal thak in, thagau lam ah thohal hinkhua mat gual in mang thei dingin Pathian in a thu tawmchai genthâkteu chu i chan ding chiat un malei sawmpiak ta hen la. I chan chun gen ing ke, kipâk e.